Hawalle 2012 maarote diro haaru dirira keerunni iillishi'ne yaateeti banxeemmohu daa''ataanonke. Sidaamu Miidiy Neetworkeno haaro diro ayirrisate yaate Sidaamu dagara sharrantanni babbaxxitino garinni yaate Sidaamu dagara sharrantanni Maaja tonaamittu tonaamittun kalaqamino gaancinni huluullammeenna higgete wodhote woy higgete allaalshi hunda afantanno maate waati marre hee'noommo. Yaano usurantino ejjeetto maatewaati. Mitu amuwu, mitu annuwu, mitu roduuwu no yaate. Insa ledooti sayisate Sidaamu Miidiy Neetworkeno doorsha assidhinohu yaate. Ki'neno harunso'ne Sidaamu Miidiy Neetworke ledo assidhe hawalle haaroo diro keerunni iillishi'ne yaateeti banxeemmohu. Balaxxine kayinni wosinnanke umo'ne egensiissine hanaffinanni. Atino umonki egensiisittankero. Ane Mulu Waansammo yaamameemma. Ani Tigist Debbe yaamameemma. Alamu Xa'miso beetesebeeti maateeti. Ane su'ma'ya Maarta Baraare yinannie, Mellese Aggaaro beetesebeeti galteeti. Galanteemmo lowo geya assine, atino umokki egensiisittankero. Ani Kairo Kaasa yinannie, Dokter Maatte galteeti. Eshi galanteemmo lowo geeshsha assine xaanara hasaawa assate uminke maati Sidaamu Miidiy Neetworkenni sharrantanni usurantino ejjeetto ledo maatete ledo sayisate hasi'neeti haaro ayyaanana tini usurantino ejjeetto konni albaanni sharrote sayissayi daggu yanna hiittoonniiti xawissinannihu maatensa ledo oosichinsa ledo haammata yanna sayissinokki gede baalanko xawo keeraancho sharro kayinni mitto diro wo'ma Tophiyu deerrinni xagge ikka woy qaddo ikkite leeltawo geeshsha sharro assitayi sa'inona sayissinota sharrote doogo ma gariiti la'attawo ati lawishshaho Leggeseta? Te ooso sharro sharrantehu di mittu diri callaatina konni albaanni lowo yanna sharrantayi togonni gawajjinanna usurantanni Sidaamu qoosso agarsiissanni lowo yannaati keeshshitino. Tini haaro xa'mono dikkitinote, haaro sharrono insara dikkitinote. Xa kayi tenne konni dirita salaamaawe doogonni aliidihu quwu ayirraa gede ayirrolla yiteeti sharrantanni noohu. Ayeno affino, alameno affino. Sasengeno xaqilay ministercho kawira dayi woteno meentu furra gaadi yannarano albaannino mitturino ikkikkinni qooxeessansa baala insa agarte insa poolise ikkite lemiina shoole saate ninke uminke mamoote e'e mamoote fultaaro anfummokki kageya sharrantanniiti keeshshitinohu. Tini sharro kayi insa carrita calla dikkitino, tonne miiliyoone xa'mitino xa'mooti. Yini kayi insa luphi assine insa calla assitino gede assine insara gawajjo abba yaa lowo lowo geya xissiissaate. Sharrote ege sharrote giddo xaadaarilla xaadino, xaadaarilla xaadino, usuramano, reyono, hudirano na duuchuri xaadaarilla xaadinonsa. Kayi ikkollana kayi halaalunni sharrantanna salaamaawe doogonni usurtu akaaleno affinolla halaalaano ikkitinota. Gin insa calla luphi assine mittu rayi firdi beetu tizaaze nookkiha mini hasaambeemmo yine woshshine haa'ne ha'ne usuransa lowo geya xissiissawo. Lowo geya beesebeteno gawajjote. Duuchu coyinni la'a dandiinanni ikonomikaale gawajjote. Ooso tini mayi alaamira mayi mixora mixonsa baala anfoommote. Ani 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 seekke afoommo tenne ooso. Tenne ooso aleenni galtesi Magano woroonni se afahu dino. Mayi mixora sharramaworo galte'ya seekke tani afoommahu. Te mixoonti ninkeno majammarano xaadisseyonketi albi jammartino. Na konne kayi insa assiteyo gede assine tenne iillisha lowo lowo geya xissiissaate. Ikkollana kayi xissiissinonkero alaaminsa masimara amade noona tenneeti yeemmo. Mayi danchahona hinge dangeemmoha ikkana atino xaa geeshsha sayissiyoti yawu Sidaamu dagara Sidaamu daga riqibbeeti sharranteehu. Sidaamu dagara kayinni albaanni heedheeti massagge sharrote doogga massaggayi daggehuna sharrote doogga sayissiyota ati hiittoo gariiti xawisattahu? Xaaddayi daggewonsa guffana na xa xaadewonsaricho ma gariiti xawisattahu? Ishi maayyana sharro bergixi sharrantayi keeshshiteyo keeshshiteyo kuni diri demmo mitto diro wo'ma minensa goxichonsa hooggayi shorranteyo gobba galate geeshsha qarramoho xa'mate geeshsha mereeroho ledonsa sharrantaa ooso guffisantu woyte insa qae qae hadhanni beetesebensa jawaachishatenni gobba galate harate kawa higganni minensa nafa xeayi hee'reennanni gobbara gobbate gosate roduuwu gede ikkatenni ledonke noori godda'anteho yaatenna hatteenino sa'e kayinni Sidaamu dagara sharranteho, duminsara sharranteho. Sidaama sharrantu woyte di mittore di xiqime afi'rateeti. Sidaama calla diino baxateeti, di wole beereno demo di xiiwateeti. Kayinni mittimma aqqafamme hee'rate Sidaamu dayimmo umisi Umosi gashshatenni umosi lossatenni lopho albira ikkitara kaa'lo demmo daga gobbante ikkitaraati. Konne sharrantayi daggeehu dumisi doogonniiti. Manchu baalunku sharramayi daggewore baalunku kuri sharramaano duminsa doogo sharranteyo higge faqqaddeyo garinniiti sharranteyo. Sharrantanni mangiste xa'mi'nayi gari xa'midheyo, higge xa'mi'nayi gari xa'midheyo, higgete doogosenni agadhite kayinni gaado 4 hinge fulloe. 4 higge gaado fulli woyte gobba gosa fulteyo. Ejjeetto ayeti yinayi woyte ejjeetto Sidaamu wo'munqan ejjeettote teyo. Di insa callaati ejjeetto ikkiteyori. Sharranteyori demo di insa callaati. Sidaamu 90 miiliyeene ani ejjeettote. Tini demo sharro hasiissaanke. Xiyyaaqenke demo hasiissaa garinni garaho yineennaati. Di mittu lamu mannite dakke isurantu gari manni callita dikkiteyona kageya sharrantanna mine kayinni lame sasenteno ikkituro godda'amano heedhuro mininsarano ikonometenni xe'aano ikkiro kayinni sharronke albira yite sharrantayi keeshshiteyo. Tenne kuni manni sharramayi dayino yanna giddo tini insara iilliteyooti gufisanteyooti garaho yee dammaneemmo. Mayira Sidaamu wo'munku sharramiha ikkina insa tonaa minaamine manni usurama dasiissa. Mayira xa'mamaaro wo'munku Sidaamu xa'mama dandaanno. Mayira baalunku sharrammoommo daafira. Meentu gaado fulloe, gaado fulli woyte meentu gaadira katamu wo'mu Hawaasi kaxxinayi bayichu ba'a geeshshaati. Hattee giddo kayinni mittu gufichu dino. Mittu mimmito kiseehu dino. Salamete sharramme, salamete xa'monke xa'minayiha xa'mine, salamete baalu qaesi higeyo. Albihurano mittimmate fulloe gaadira salamete hingoye. Bunshe heedhoommero Sidaamu giddo, bunshe heedhoommero konni manni aana hakko woyte ikkeyori ikkara dandaannonka. Kayinni salamete gooffeyo. Goofimarcho higgetenninna higge mangistaawete garinni 12 dayi barra hakkoye hunate abbinoyirichinni mannu gufisameyo. Ee nibrate ba'ehuno noosi. Hakkuyira kayinni tini akaale bire ati tamaroottohona albira higoottohona tamaariyo manchi mayira xa'miyo yaate ikkiteyoro dafoommo. Mikiniyatum insa tamaarteyo mannaati muurete. Gobbate insa higge mangistaawe garinni albaa leellinsholla yite albaa luphisanteyo ikkinnina diwolu manni baxxiteyo xiyyaaqe heedheennansa dikkeyo. Hatteenni kayinni kuni usuru insara hasiisaansa yee dammaneemmo. Kayinni babbaxxeyo gari iillaha ikkiha ikkirono iilleyo garinni mayira xa'manteyo mayira taxaraxaranteyo insa yaa didandiineemmo. Ayino taxaraxaramayo gin taxaraxarame e'eyo eo garinni usuru mini kageeshshi yanna dagarsiisaansate. Mayira keeraano ikkiteyo daafira. Keeraancho mancho usuruno 2 barra lairo afaaho. Dagano affeyo. Kayi konne garunni xaa geeshsha la'noyi yitaeti dinoe. Tennena konni garinni mangistete akaale Sidaamu giddo gashshaano insa xa'mite insa ayeraati usuranteyo Sidaamu dagaraati. Sidaamu dagara usurantu geeshsha mittu Sidaama gashshino gashshaanchono ikko babbaxxiteyo garinni Sidaamu giddo noo miilla insa tenne ooso xa'ma hasiissa. Konne coye la'a hasiissa. Geerru la'a hasiissa. Hamanotete akkawaawera noo geerrino la'a hasiissa. Marootu la'a hasiissa. Mayira tini ooso ayera yite fulteyo? Uminsara miinja diqixxeessidheyo Sidaamu killilira yite. Kayinni Sidaamaho yite olantayi no, Sidaamaho yite sharrantayi no. Xaano kayinni roore godda'amayi no. Roore godda'ante diinsa calla godda'ante gatteyona mini maate baalu godda'amayi no. Ninke baalu gawajjamayi no. Konne baalankanni mangistete widoonni noota garunni lao la'noommero halaalunni fiitee uyinoommero tashshi yaannoe. Xaphooma sharrote sayissu doogga ledo amadisiisse hekko maatete aanira daggawo babbaxxiteyotina mayi gariiti heeshsho sayissinayi heedhinoonnihu mine massaggayi noori annuwa annimmate alee heedhe insa xa yannara huluullammeenna higgete allaalshi hundaati afantayi noohuna sharrote sayissu doogga ledo amadisiisse xa xaadiyonsarichi insara hasiisaaho yite hedatta? Xa insara xaadiyorichi dihasiisaaho. አማሩ ጅራፍ ራሱ ገርፎ ራሱ ይጮሃል እንደሚለው መንግስት የኦመሴኒ ሴራ ሎሴ ቃሩ ከለቃማ ገዴ ሲዳሙ ጣሙ አዛጋያኤ ኡምንሳ ከለቂው ቀሪኒ እንሳ ማዳማ ገዴቲ አሲቴው እንሳ አሲቴው ሰላማዊ ትግሌቲ ወለሪ አሲቴ ጦር መሳሪያ ዳማዴው ወለሪ ሻኖሪቾኖ ዴ አማዴው ሰላማዊ ትግሌቲ አሲቴው ግን ማይራቲ ሲዳማው ታጋልቲኖኒ ማይራቲ ሰላማዊ ትግሌ አሲቲኖኒ ሂቴ ሲዳማ ክልሌ ኢካራ ታጋሊው ዳፎ ማይራ ጮይዲኖኒ yite ti usursiiseyo እና dasiisaansaati ani yeemmohu. Daa"ataanonke xaano hawalle haaru dirra keerunni iillishi'ne yaateeti banxeemmohu. Xaano hasaawa assinayi hee'noommohu Maaja 15 15nni kalaqamino gaancinni huluullammeenna higgete allaalshi hundaanni afantanno ejjeettote usurantino ejjeetto maate mineeti afammanni hee'noommohu yaate. Xaano aantete keeshsho'ne Sidaamu Miidiyi Neetworke ledo assidhinara koyenyaankeeti yaate. Aantete kayisate banxeemmorichi atewa hige dayemma wote yaate. Mitte hige mittu maatete anni usurama yannara oosono amano badheenni noona insa usuramayi oosichu aana amate aana iillaahu buqqeete aana gawajjo iillitara dandiitawo, wolu maalu daafuri heerara dandaawona konne hiikkuyi gariiti ati xawisattahu? Ani xawiseemmohu iillinkeri iinni noonke gawajjo noonke. Isi usurammi kaeehunni qaaqquulle amaxxine umihunni ani ilaancho heereennati usuraminohu albano albinni jammareeti sharrosi sharramanni dayinohu albano መጀመሪያው ooso elumma saatera no usurame heerenna usuru mine heerennaati eloommahu. Xaano qolen ilaancho heerennaati usuraminohu. Lowo lowo geeshshaati gawajjo noonkehu. Isi usurama kaeehunni ani mine qaaqqo agureeti isira sagale massanni hasiisaasire hakka hige haranni dayemmo hakkiichono yanna ba'u yinanna qole umo higanni agure mare kae mineno qaaqqo leshiishanni ti hara higeemmohu. Lowohunniiti mini giddoonni qarru noonkehu. Hakkoye qarrano isooti loosanni dodamanni minisira minu annira labbaa beetti heellichoho yaate. Heellichote heellicho hatti diigantu gedensaanni minu uwanno yaate. Hakkura isi hoogi gedensaanni isooti oosichisira dodame maayye ani ele mine heerumma saatera abbiraahu adhe daannohu isooti. Isi usuraminkunni ቢያንስ ontaana onte barraati techo. Mittu barri umisinni manchoho minisira kabbaadete. Hakku daafira hakkunni kaeehunni yaw lowo geeshshaati mininke giddoonni noo qarri teeti ani yeemmo. Amadisiiseno albankee noo xa hee'noommo ayyaanaho haaru diri eano albankee qole oosicho rosu minira eate feeffatayi noo yannaati nootina tenne ledo amadisiisse noo qixxaawo ayyaana ayirrisate assitinayi heedhinoonni ayirrara dandaawona noo macciishshamme hanni xawisittankero. Ayyaana diru soorrora ayyaana minaanni heerikkinni assi'naare dino. Isi heerirooti hagiirruno baalankare assiri yee dassi yaanna assi'nannihu. Isi nookkihunni kaeehunni yaw baale ayirrisateno ayyaana ayirrisano didandiinoommo, dino ayirrinseemmo. እና kuu gedensaanni insa tidhanteenanke mitteenni ayirrinsummorooti yaw tidhantaata insa tidhantaata callaati ninkera hedo noonkehu. Kuu gedensaanni insa tidhanteenna mitteenni ayirrinsummorooti illana xa calluwanke ayirrisate diayirrinseemmo, dassi diyaannonke. Ani Sidaamu daga assitara hasireemmahu mittunna mittu insa tidhantaa gede assate. Insa tidhantaa gede assa higgete hige higgete amaddewoti mangistete angate amadante noohu konne kayinni halaalu fultaa doogo hanseenna loosseyoohu insa loosseyohu wonjalu nookkita la'ne wonjalu heeroommero kageeshsha dikeeshshiinshayi. Mayira lame sase hinge firdi beetata amalallansanna waasete mafteno ho'lineenna keeshshinoommo. Kayinni noonke maasrajju tannaati kageeshsha keeshshinoommo. Maasrajju heereenna aye wonjalanyi faradamikkinni kisse jammarrikki dikeeshshinayi. Kayi kuni baalu leellishaahu wonjalu nookkitaati. Umihunni asse ani wonjalu nookkita ammaneemmo. Mayira alamu maa assaaho maa loosaaho ane sayise afaahu dino. Kayinni konne looso wonjala looseyookkita ninke hilliinino afiro insa monsano affuro kayinni wona wonjala loossino yine usurroyinsana wonjalu heeroommero kisse masarrata dandiinayi kisse jammarrikkinni kageeshsha sammine afenassine usurreenna kageeshshi yanna keeshsha wonjalu nookkita leellishawo dagateno ikko. Kayi daga tenne huwatte tenne affe ooso tini tidhantara mayira godda'amayi noohu ee ninkeetilla beetesebete. Umihunni qaaqquulle xa Meskerem dayino konni dirira qaaqquullu timirte mine tamaarawo. Xa insara daga baalunkuna affara hasireemmahu noonsa woxe fushshi'neemmokki gede baankete aggadassinoe. Mayinni ikko hatte uminsara. Kayinni wonjalu heeroommero wonjala raa assira dandiinayi. Oosichonke ninke mayinni tamarsiisi'nammoraati? Mayinni umonke umonke anqasaqqansammoraati? Ninkera xa ane ane loosu dinoe. Ani isinniiti tadaraddareemmahu. Isa abbe woxinniiti hee'neemmohu. Oosichono ikko wole beetesebe. Isinni sae wole kaa'lo assate geeshsha. Kuni baalunku demmo xa uurre no. Daga tenne huwata hasiissawo. Mannu wonjala loosikkinni Sidaamaho yine xa'mo xa'mi'no daafira Sidaamu lophona yine albira hinge fulloyi daafira tini baala gawajjo hasiissanke dammaneemmo. Kuni baalu ikkeyonkehu Sidaamaho xa'mo xa'minoyi daafiraati. Sidaamaho kayinni albillitte difultinanni alba higgine mannu ledo ditaaltinanni yinayiti ikkiteyoro dafoommo. Mayira ayeno ayerano killile uyineenna lowo gosa killile afidheyoti no. Hattokkinni xa'mi'noyi daafira alba fulte tamaarottohu mayira xa'mootto? Umikki injeera ditatto sammite yaate geeshsha iillinoe. Mayira ati kageeshshi buddeeni noohe atera anera buddeenu heeriero lowo beetesebe no, lowo manni no, daga Sidaamu baalunku insa itikki itikki galaahu no, daabbo itikki galaahu no. Hakku baalu kayinni fitehe afirona yine isira wole dagara coyi'noyi daafira Sidaamaho yine albira hinge fulloyi daafira ateha calla iti yaa gara dilabbaae. Kayinni kuni baalunkunni tenne oosora dihasiissaansa. Ninkerano dihasiissaanke. Insa gawajjantehunni ninke gawajjammayi hee'noommo, ninke qarrammayi hee'noommo. Ani isi usuramaa woyte ani ilaanchote mini giddo noommo. Qaaqqo danqa gure tarayi noommo. Tamaaraha massate ko'eeti sinna qaaqqo hashi'nayi bayicho ani qurse adharayi noommo. Mine qaaqquulle amandayi bayicho iso hakkiichino ane garaae kawiino ane garaae. Kuni baalunku qarru dayinohu mayinniiti? Sharrote ka'noonni. Sharro garunni sharranteyo, sharro Sidaamaho sharranteyo, sharro demmo insa callu disharranteyo. Kayinni konne baalanka Sidaamu manni konne huwachishe daga baala tenne la'e fitehe garunni farco assinenke gede. Ani tenne garunni farco no yee dammaneemma xa noo garinni konni ka'nohunni baalunkunni fitehete raarreemmo. Mayira tini yanna shiima yanna ikkitara dandiitawo. Wolu mannira shiimate. Mittu barri ninkera lowo geeshsha waaga kaffalsiisawo. Mittu barri lowo waaga kaffalleemmo. Qaaqquullinke anni'ya mama noo yiteena qaaqqo'yara maa qoleemmo ani? Makke surameyo yeemmo. Mama no yeemmo. Illiininsa gawajjama. Marte qaaqquullu awete poolisete albaanni qaaqquullu waajjitayi xooqqawo. Hasha bararraaqayi galtawo. Assinoyikkihunni. Dimoorteyo. Mussinna dassiteyo. Wole loosseyori dino, manna gawajjiteyori dino. Kayi keeraano manni kageeshshi geeshsha iilleyonkehu lowo geeshsha mararsawo. Kuni baalunku kayinni Sidaamahootina Sidaamuti xa'mono higgara ka'eyo. Xa'mo garu higgu barra kuri baalunkunni waaga afi'neemmo ninke minkenni. Ninkeno ikko insarano danchaho. Kayi galatu illosi albillitte dancha la'nayi hee'noommo daafira hakku ikkaa woyte baalunkuro hagiirreho. Kayinni Sidaamaho hoola halaaleho. Manna gobba gosante hoola halaaleho. Mangisteteno hoola halaaleho. Halaalu shiima yanna diwamara dandawo. Kayi umisi saate halaalu fulaa saate no. Halaalu fulaa yanna kaphunni farciramanni, kaphunni coyiramanni, su'mano hunamanni. Hakko woyte kayi umonsa heeshshitawo. Mayira halaalu aye woyteno halaaleho. Halaalu yaa Maganoho. Maganu kayinni halaale coyiraa barra teyo kapho coyire manchira didanchaho. Aanaho insara aaninsara aanaho worroyinsa woro didanchate. Konninni ka'nohunni eewanni halaalu mitto barra fulaa hoola halaaleho. Halaalu fulaa barra kayinni baalunku la'neemmo. Maati xaphooma xaa geeshsha noo harinsho la'neemmo woyte amadantu yannayi kayise xaa geeshsha nooti wowete qoosso uyinoyi garagalle hoolloyi xaa geeshsha kayi noohu woy hunaancho yineenna gumulo uyinikkiiti woy kisse kassansikkiiti xaa geeshsha noohuna xaa geeshsha noo harinsho mare noo geeshsha towatate widoonni towaanyo assinara marrayi woy xaadaarichi ledo amadantu yannara umosi amadantu yini yannayi kayise noo macciishshamme hiittoote gobbaa la'awo manni hunte lamu gari hedo heedhara dandiitawo xaa yannara saawantayi nooti addanka hunte usuranteyo Kayinni halaalu sharranta usurantu yitaati lamenti hedo noona xaphooma xaa geeshsha noo assitayi daggu sharro ledo amadisiisse ati Leggesera usurama hasiissawo, Leggese miillarano usurama hasiissawo yite hedatta? Xaa geeshsha noota amadamtu yanna amadamansa gari kayise noo harinsho ma gariiti xawisatta? Amadamansa garinni wonana amadammayikki garilla amadanteyo, beebbatella, danotella, danote amandoyi amande huluulla ege manchu beetti huluullame ege higgete garinni huluullammoyihu usurama giddete. Gin huluullo halaalaancho ikkiteyookkitanna ikkiteyota insa affeyo ontayin onte barraati noori dino, beebbatella huluullante massite firdi beetano beebballa kawiidi kawa qollayi qarrammoommo marreemmo bire lemiina lamala diro yinanniti bashsho qaalunni xafoomano xa ille'ya laooma tayixe kapho ikkitota baaluri xaano mitturi soorro nookkita hakko firdi beetu zuurira mangiste kawaa hunturo mannu kawaa hunturo mereero firdi beetu daanya'aho gini kay daanyonate dino, daanyootuno qarranteoti mullanka leellishshawo na beebballa usurroyinsana tidhama rasiissaworeeti na በጣም ayirrara dandawo ayirra lowo geya ayirra ayirra tenne na cincine sayisa hasiissaho yanna abbiteworicho yanna abbite sa'a daafira yaana maati la'awoti daa''ataano daga hedo amaddara hasi'noommo daafiraati kayinsayi hee'noommo xa'mo ki'ne gedo kisate ikkara dikkeyona. Xaphooma isi xa daga la'ayi no, amma'note massagaano, gobbate geerri, hajo la'awonsa bissa tenne Sidaamu daga riqibbe keeraancho doogonni sharro assitayi keeshshiteyo bissara wona babbaxxeyore kayissinayi heedhinono, maatensaati massagaawori, oosichu no, dagoomitte heeshsho noona konnira ma assa hasiissawo yiteeti hedattawo ati? Daga isi ma gariiti tenne oosora sharro assa hasiissawo? Amma'note massagaano wona yinummonte gede gobbate geerri noona ma assa hasiissansaati yite hedattawo? Daga maganonsa Sidaamu manninsa ledooti noohu xaa geya la'nayi hee'noommo yaage mininna boosaalluno holgu badamo, boosaalluno holgu taalo dikisamo ka ikkollana kay lowo geya ninkera kay mooraalle utaa noonketi dagate, daga ledonsaati noohu, marte xa'mitaa noonsa, la'aa noonsa, ninke gawajjammummoro godda'ammummorono daga ledonsaati noohuna xa kay insa usuranturono kuni alaaminsa giwe ganawa gede amma'note massagaano amma'note ragaa higge halaalu halaale hasse halaalu fuleenna insano kawaa jawaatte dagano kawaa jawaatte hakkoye referendeemete barra hige duuchu coyidhaari no, duuchu anera umi'yara no ge xaadeyoeri no, insa hunteyoti hunteyo gede assite coyidhaarino no, higge mangiste askabbarreemmo yaa higge mangiste diisiisaworenna tsere higge mangistete yinayire dikkiteyoreeti, hatti ooso siraate albanya yinayita no dikkiteyoreeti, ani galte seekke afoomma daafiraati laqasi konne asseyo marichirano alaama seekke afoomma daafiraati yaa noommohu honne xibbe persentena siraate albanya yinayi oosono dikkiteyote, anfoyi oosooti halaaleho lasharrante dagge oosootina badheenni gexa duuchare tenne saatera hatteeno hunate xakkoye dayino masmara amandeemmohano amandeemmokki gede assite duucha ajanda harisse hadhanno no, hakko ajanda kayi xa massa hasiissawo daga xa kuni badhera higonke xaara tini xa'mo ka'awata dikkiteyote yee kae referendemete calla baalunku qixxaawo assawo gedeeti hedo sayiseemmohu amma'note massagaanono hakka higge. Danchahona mitte maati sharronsa guma ikkiteyooti referendemete barra xaa yannara murre feeffantete aana qixxaawote aana hee'noyi garaati noohuna mitte iseeti kayisattankehu, mitte kayinni maati wole kayisattati xaa geeshsha noo harinsho ogeessaho yaano doktercha woy xagisaancho dokter Maatena loosaa noo loosisi ledo assayi dayi sharrote doogga ledo amadisiisse akatisi isi usurama hasiissawosi kayi usuramina sharronsa guma ikkiteyooti mitte referendemete barri muramiyona tenne ledo nooricho amadisiisse xawisittanke. እሺ መጀመሪያ ኢሱ አማዴሁ ማለት ነው ሰርጀሪ ሎሳ ሄሬና እሲ ሎቄት ሎሳሁ ሰርጀሪ ሎሳ ሄሬና መሳሪያ አቀባባልቲ ኖሪ መንግስተቴ ወታደሮቱ ቴዳጌ አማዴሁ ኮኔ ማይራቲ አሲቴሁ ማይራቲ ሲዳማው ታገሎታሁ የቲ ሲዳሙ ነጻነት የራ ታገሌው ዳፎ ማይራቲ ለምንድን ነው ለሲዳማ ነጻነትና እኩልነት ታገሎቱ ሁይቴ አቀባባልቴ ልክ እንደ ነፍሰ ገዳይና የሆነ ሌላ ሽብሬ ከላቂሁ ገዴ አስቴ የተማሪው ተማሪው ቤቶቲ ህዝቤቴ ለዎ ራ አኒኖሆ አገልግሎቴ አኒኖሆ እና ማይራቲ ወሎቱ ብሔር ብሔረሰቦች ለዶ ታሎ ካገዴ ማይራ ጮይሮቶ ሲዳማው ፊት ሲዳሙ ፊት ሄራ ማይራ ጮይሮቶ ይቴቲ ሰርጀሪ ሎሳ ሄሬና አቋረጤ ኢልታታ ሰርጀሪ አሳሄሬና አቋረጤቲ መሳሪያ አቀባባልቴ ዳግኖሪ መንግስት ወታደሮች ዳሬ እና ሀኩሪዮ ዳጌቲ አማዴሁ ቶጓሲቴሁ ማይራቲ ዲወሌ ወንጀል ነው ሴዳፎቲ ዲወሌ ወንጀላ ሎ ሲዳፎቲ ወና ዩማንቴ ገዴ ማይራቲ ሲዳማሁ ታጋሉታሁ ኢቴቲ ሀኩ ትግሌ ወደ ኋላ ለመመለስ ሞራሌሲ ሞራሉ ተነክቶ ወደ ኋላ እንዲያፈገፍግ እና ካላማው ለማደናቀፍ ነው። አደናቀፍ አረት ያቷሲቲ ሆና ግን ሪፍረንደምቲ ባራ ሙራሚው ዳፎ ደስ ነው አኔራ 100% ኢካኖ ጊሮ በተወሰነ መልኩ ደስተኛ ነኝ። ግን ምንድነው ስጋቴ ነው ሎጌሻ ዋጋ ሎጊያ ሲዳሙ ማኒ ኮኒ ባራ ኩኒ ሪፍረንደምቲ ባሪ ሙራማ ገዴ ሎ መስዋዕትነት የተካፈለው ካሁን ቀደም የነበሩ አባቶቻችንም ማለት ነው የደም ዋጋ የጉልበት የተለያዩ ነገሮችን ካገ ጉባ ቴኒ ፉልቴ እስከ መሰደድ ድረስ ያለ ዋጋ ከፍለዋል። እና ኩሪ ደግሞ ጣውጣቴ ደግሞ እጄቶ እነ ዶክተር ማቲና ወሎቱ ነው ኢሲ ባልደረቦች የሶባ ኢሲ ባልደረቦቲ የነሱን ፈለግ ነው እየተከተሉ እዚህ እንትን ያሉት እዚህ ድረስ የደረሱት። እና ደስተኛ ነኝ። ግን ማቲ ስጋቴ ያ ምናልባት እንሳሱር ሲሲኦሪ ኩሪ ደህዴኒ ናኒሪ መንግስቴ አካላቴ ጣኖ ኮኔሪቾ ማለት ነው ወደ ኋላ ሊቀለብሱ ይችላሉ የሚል ስጋት አለኝ። ባዴራ ቆልቴ ክልሌ ክኔሞክ ጌዴ ወሌ ቃራ ካላቄ እንሳሱር ሲሴና ህዝቢ አንቅቴ ወለሬ ካላቂና ከዛ አሁንም ድጋሚ በሲዳማ ህዝብ ለማላከክ በእነሱ ለማላከክ ኢንሳቴ አሲሴ ሆይቴ ኢንሳራ አላካካቴ አደናቀፋራ አፋይ ደውሶ ሲዳሙ ማና ሃንቅሲና ሲዳሙ ማኒካ ካኤ ወልቅ አራ ካላቂና ድጋሚ በቃ ሲዳማው ክልል ዳሲሳ ሲዳማ ስርዓትን ህግን የማያውቅ ብሄር ነው፣ ብሄር ህገ መንግስቱን የማያከብር ነው ይኔና አቶ አሲሴ ወደ ኋላ እንትን ብለው ሪፍረንደሙን ወደ ኋላ ለመመለስ በተለያዩ የማጭበርበሪያ ዘዴዎች አጭበርብረው እንትኑ የምርጫ ሂደቱ ራሱ ተጭበርብሮ ወደ ኋላ ተመልሶ በቃ ክልል ሳንሆን እንድንቀር ለማድረግ ያሳሰሯቸው ነው የሚመስለኝ። አቶ ቲላባ የሆነራ ሲዳሙ ጣ አሳኖሲው ሀሳባ ማሪ ለወርች ነው ጣ ግቢሳ ጮይ ማለት ነው። እኛ ኒንኪ አንፎሞ ቤተሰቦቻቸው ኢኮኖሞ ዳፉ ለወጌሽ የነሱ ማንነት እናውቃለን እና ማን እንደሆኑ። ሱራንቴው ተማርቴ ወጣቴቲ የተማሩ ናቸው የተመራመሩ ምንም ነገር እንኳን አሁን ማቲ 10 ሚሊዮን ሰው ነው የሚያስተዳድረው ከኔ ከኛ ውጪ ማለት ነው። እንኬ ጎባኒ ሮዲሲ አርባ ምንጭ ዩኒቨርሲቲ ኢንጂነሪንግ ተማራ ሆኖ ኮቪድ ሆኖ ደግሞ ወሎት ሮዶቢሲ ኦሶኖ አኩሪ አኩሪ ተማር የስልጣን ጥማትና የገንዘብ ችግር ያለባቸው ሰዎች አይደሉም። ስልጣኔ ተቃሪና ብሩ ቀራ ዳፊዶ ግን ሲዳሙ ወሌ ብሔረሰብ የለዶ አማሩ ክልል ካማ እንደ አማራ ብሔረሰብ እንደ ኦሮሚያ እንደ ኦሮሞ ብሔር እንደ ትግራይ ብሔር ታሎ ኢኮና ኦሞሲ ኦሞሲ ጋሽ ሆና ይቴ ተታጋልቴው ዮታት ያሳብ ወና ጮራ ሲሮ ማርች ነው ዳፎቲ እና ናይር ጎባ ዳሲና ነው ኪሩች ታሪ አካውንት ግዶ 45 ሚሊዮን ብር ነው ኢንሳኖ ዶክተር ማቴዮን ስልጣኔ ጤኖ ጤኖ ሚኒስትር ኤካራ አለሙ ፕሮፌሰር አለሙ ፕሮፌሰር ተሰማ ስልጣኔ አስራ ዳፎቲ ምናምን ያኒ ብር አጉርሳዋቸው የገንዘብ ጉርሳ አጉርሳዋቸው የስም ማጥፋት ወንጀል ማንሳ ሁንታን ኖሪ ብራ ካፈለና ሲዳማ ወከልታ ክሪካይ ሲዳማን የማይወክሉ ሲዳማን የማይወክሉ የነሱን ስም ለማጥፋት በስም ማጥፋት ወንጀል እየተሰማሩ ያሉ ሰዎች ነው ማኖቱ ነው። እነዛ ሰዎች አፋቸውን ቢሰበስቡ ይሻላቸዋል። ምክንያቱም እነዚህ ሰዎች የተማሩ ናቸው፣ የገንዘብ ችግር የለባቸውም። ግን ብሔራችንን ብለው ነው እየታገሉ ያሉት እንጂ ከነሱ ቤሳቤስቲ ለማግኘት አይደለም። ጥቅማ ጥቅም ሽርፍራፊ የማንንም ሽርፍራፊ ለማግኘት አይደለም እየታገሉ ያሉት። ግን አላማ አንግባው ብሔራችን ከሌላው ብሔር እኩል ታሎ ኢካኖሴ ኒንከ ብሔር ነው ወሎቱ ሌዶ ታሎ ኢካኖሴ የታገላይ ነው ሆና ሱማውን ታኑሪ አፎሳ ሰባሳብሩ ገደና አዳፉላ ሴዲጋታ እውነት እውነት ብታድረው እውነትነቷ መውጣቱ አይቀርም። ብትዘገይም እውነት እንትን ትላለች እና አፋቸውን ይሰብስቡ። Insa wonanni hedo mitte kayissoota insa usuramay hanqite daga gaance ka'eenna kuni dagate huuro assinara murroye barri gufirawokki gede kayisootta hedo noona hattee kaajjishshe daga massa hasiissasi። daga massa hasiissase ሲዳሙ daga እጅ ለእጅ አንጋቴ እጅ ለእጅ ተያይዘው ማለት ነው። ይህንን ይሄ ነገር አሁን የሪፍረንደም ቀን ተቆርጧል። እግዚአብሔር ይመስገን። በእነሱ መስዋዕትነት በአባቶቻችን አንዋንኬ መስዋዕትን አዎ በአባቶቻችን መስዋዕትነት እና በእነሱ መስዋዕትነት የሪፍረንደም ቀን ተቆርጧል። ስለዚህ የሲዳማ ሕዝብ ምንድነው ማድረግ ያለበት? እጅ ለእጅ ተያይዞ ውጭ የሚነዙ የሀሰት ወሬዎችን መስማት ትቶ እንደዚህ ያደረጉ በዚህ ገቡ በዚህ ወጡ የሚባለው ነገር መስማት ትቶ እጅ ለእጅ በመያያዝ እጅ ለእጅ በመያያዝ አላማችን ግቡን እንዲመታ መጠናከር አለበት። መደማመጥ ዋናው መደማመጥና መሰማማት ነው። መሰማማት መደማመጥ አለበት እና አንድነቱን ማጠናከር አለበት ነው ብዬ የምለው። Insa usurte usurameo daafo babbaxxiteyo mitiimma iillitayi noonke. Ko'icho sagale ha'ne ha'neemmo woyte umosi ሰልፌቴኒቲ ሰዓቴ ገደቤ noose. ለምሳሌ እራቴ ማስኔ ተሰላንፌ እራቴ ማሲሮ mittu manchi lowo mannaati ተሰለፈው usurameo lowo በርካታ ሲዳማ ነው ዳፎ ማለት ነው። እና ምግብ ይዘን ስንሄድ ራሱ sagale ha'ne ha'neemmo woyte mito woyte sagale መልሰን ወደ ቤት የምናመጣበት አጋጣሚ አለ። ሰዓት አልቋል። ሰዓቴ ኢሊቴውና ዲኤኢናኒቴና ማለት ነው የምንመለስበት እና ራስ ሳይበሉ ሁሉ የሚያድሩበት ምሳ ቁርስ ሳይበሉ የሚውሉበት ኢቱኪን ይወሳ አጋጣሚ ነውና lowo geeshshaati ጉዳቴ iillitanni noonkehu እና ቃቁሉን lowo geya ጎዳአሚ ነው። ማይራቲ አሁን መጀመሪያ ቃቅያ ላሜ diroና ሴቴ አጋናቲ mitto barra masumata ብሬ በፊት እንደ ልቡ ነበር ከአባቱ ጋር የሚጫወተው የሚቦርቀው። ግን mitto barra masumata ጭራሽ ዲጮይሪ ነው ዋጄ ማለት ነው። ምክንያቱም አንሲ መሳሪያ አቀባባልቴው መንግስቴ አካላቴኒ ተከቦ ስላለ ምን ሊናገር አልቻለም። በጣም ነው የፈራቸው። ሚኒራ ሄገዳይቲ ካይ ማዘ አማያ ጣሚ ነው እሲ አማያ ባቴራ እና ማሴቲው ስራሚ ዮሐን ያ ሽጉጥ ሄሬ እማዬ ሽጉጥ ግዢልኝ አና ያካባቢር አኔ ነው ሼማና ይን ይህ ማለት ቃቁሉ አይምሮ ግዶ ኦሞሲ ተጽዕኖ በጣም ትልቅ ተጽዕኖ ነው ያደረባት። ተጽዕኖ ጋልቴውን ሳያቴ አሴሪ ኖኪያ ምንም ሳያረጉ አሴሪ ኖኪያ ማይራት ሲዳማ ሆጭ ሲዳሙ ህዝብ አፎ ና ኢሌ ማይራ ማጫ ማይራ ኢኪቶን ኢኪቲኖን ዬ ይኖ ዳፎ ስለሆኑ የሲዳማ ጆር ጆሮ አይን ሆነው ስለተናገሩ ፊት ወጥተው ስለተናገሩና ያለሙለት ግብ አላማውን እንዲመታ ስለታገሉ ነው የታሰሩት። እነዚህ ሰዎች ምንም ስላደረጉ አይደለም። ምንም የጎደለባቸውም ነገር የለም። እግዚአብሔር ይመስገን። እና አሁን ማለት የምፈልገው ያ ሲዴማም ሲዳሙ ማኔ ለሲዳማ ህዝብ ማለት የምፈልገው ነገር አሁንም ቢሆን ይጠናከር ነው። ምክንያቱም የሪፍረንደም ቀን ተቆረጠ እንጂ ክልል ሆነናል ማለት አይደለም አሁን። ስለዚህ ጥቃቅን ነገሮች የታገሉለትን ኤጂቶቻችን የታገሉለትን አላማ ሊያደናቅፍ የሚችል ጥቃቅን ነገር ሊኖር ስለሚችል ጥንቃቄ በማድረግ በመደማመጥና በመሰማማት እጅ ለእጅ በመያያዝ እስከዛሬ አባቶቻችን ወንድሞቻችን የታገሉለት አላማ ግቡን እንዲመታ እርስ በርስ በመያያዝና በመደማመጥ ተጠናክሮ እንዲቀጥል ማድረግ አለባቸው። የክልሉ ነገር ማለት ነው። Xaphooma xaa geeshsha noo harinsho wona hedote kayinsoommorichi mitturichi no insa usurante hulullammeenna harinshote tidhantaa buuxammeenna kayinnilla insa sharrote guma ikkiteyooti mitte dagate huuro tungayi barri muramate insa sharro gumino konneetilla wolu baxxeyonsa didinona Sidaama wolassateeti sharrantayi keeshshiteyona konni murame barra macciishshitta wote mayi macciishshamihe hakkuyi kawa noo hexxona mageeshsha haaroo'miteyote albillittena Sidaamu daga konne jeefo gansiisate wedellu amuwu annuwu ma assa hasiissaa yiteeti dattawo konne dagate huuro woyi referendeme tunganni barra murroonnihura macciishshitta wote kayi ma macciishshamihero xawisitta? Macciishshoommo woyte lowo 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 hagiirrooti macciishshameehu. Aggaxaami hakko marre insawa hee'neennaati ko coye macciishshinoommo kullohuna lowonta usuramanta umonsa hawoomma hakko barra hagiirruyi kainohunni ማለት ነው። Usuranturono insa yaa dishiiltoo tidhantaa halaalulla tiransa xaano ge mannu ditira insa xaano hoola halaale halaalu tironsana tiransa halaalu halaalu halaalaanchu Magano ikkino daafirana lowontaati lowo lowontaati hagiidhoommo hakko barra insano lowonta hagiidhiteyo attee tini ba'aanke gede calla xaano hige digooffiyo diine noona wonano koye kayisoommana mitto ikkine macciishshamote macciishshamanna suutu ikkine muddamano dihasiissaanke xa qooxeessankeno seekkine agadhine hatti mittimma hooggiyo daafiraati mitto diro wo'ma waaga kaffalsiisinonkehu mittimma wolqate xa mitto ikkine hakkuyi barra salaamaawete goofuwaa gede wole ajanti daannohano macciishsha gimbe badhe qolle hunne xa mitto ikkine macciishshammayi gumullooti yeemmo. እሺ ማየጠነ ሪፈረንደመት barra wossanni barra lowo geeshsha tashshi yiinonke. በእርግጥ ninke calla ikkikki Sidaamu daga wo'munku hagiidhiteyo. Duuchu manni hakkoye barra wossannoeha ilamoommo barraati tayino. Eewanni Sidaamu wo'munku ilamo barra ikkara dandaanno. Kayinni hakku garuyi goofirooti. Garu goofawo gede amuwuwi annuwuwi daga baalantewiinni hasiissaati baalunkunni de'nummokki hambummokki gaxarete akabaabe babbaxxeyo bayicho no eela gaxarete eela qawallate geeshsha iillishe garunni dirisi iilleehu mattawoqa hasiisaro mattawoqasi amade referendemete hiittoonni tungayiro tamaariyo mannino woradu akabaabe gashshiteyo mannino mannaho baala garunni tamaarsiinseenna mannu kayinni garunni referendeme tugaa gede hakku ikkiro insarano konnira daafurinsa waagaati. Daafuru waaga wo'munkuha ikkeyo daafira kageeshshi diro sharrammayi dayino kayinni konne waagaati hasi'noommohunka Sidaamu wo'munku agarreyohu referendemete barraati. Referendemete barri wossannonkeneeti gaaro baalanka fulloyo wossanamikki keeshshiyo kayinni Magano galatu iillosi Maganu barrano ikkeenna konne barra wossannoe aye angano wossanto kuni Maganu barraati ane hedonni Maganu nonke barraati konne kayi garuyi xaqqa'mino wo'munku Sidaamu hasiisaa garinni zuuriyanke woluricho coyi'nara macciishsha hoogatenni babbaxxiteyo maccate aana kushshi yaannori heerara dandaao kayi hakkoye agurre Sidaamu mitto ikkino Sidaamu anga anga mimmitonke amammadammo anfokkihura kulate nookkihura macciishshiyokkihura macciishshiishatenni hakko barrira qixxaawo assino Sidaamu baalunku mitto ikkino yee sayiseemmo. Ani yeemmohu Sidaamu dagara yawu baalunku Sidaamu mannira sayiseemmati referendemete barra baalunku mattawoqansa amade lowohuno shiimuno dirinsa 18 alee noori baalunku mattawoqa hasiisaha ikkiro mattawoqa amade baalunku mitto ikkine ka'neentinni tugate qixxaawo assineemmo. Afeehu ደግሞ afeekkihura kule tamaarsiise kaeentinni hakkoye barra baalunku mitteen amadame addi ikkikkinni mittee amadame tugaa gedeeti mattawoqa hasiisaha ikkiro mattawoqa amade mittimmatenni haraa gedeeti Sidaamu dagara kuleemmati. Baalunkura hakku barri reetu roduuwinkera moorame uduunnu mooraminsarira baeyorira usuranteyorira nafinni fultaa barra ikkara dandaao. Hakkoye barra wossanni barra fulteehu gedeeti assine ninke keedhinoommohu. Hakku barri ደግሞ roorenkanni baalunkura albinku baeyorira baeyorira moorameyorira hakku barri kaote barra ikkansara dandaanno. Shiidheyo annuwarano amuuwirano hakku barri jawaanteha hagiirruha ikkansa gede baalunku mitteenni amadamme ka'no yeemmanni. Amuwaho jawaatawo gede wodaninsa buqqeensa kisidhawokki gede mooraalensa kisidhawokki gede kaphooma yaatta mitu ileyo amuwaati mitu galte ikkiyoreeti mito horo usurante noorena kuni baalu kaajje mittimmatenni mixo jeefo ganaa gede xaphooma Sidaamu dagarana usuranteyo ejjeetto maate sayisatto. Usuranteyo maatera saaseemmate yaw daafurtinihano ikkiro daafuri'neno macciishshami'nero ka'a kawa yitinanni doogote aana heedhinoori insa hakko barra riferendemete barrinni wossannihu gedensaanni wossanne hakkoye baala tungi gedensaanni jawaante'ne daafuri'ne hakko barra fulanno'ne na jawaattine ka'eentinina jawaattella hakku barrinni daafuri'ne insa usurammano ki'ne daafurino hakko barra fula'nena dandaanno'nena jawaatte. Ge daafuru hiittoohoro baalunku anfoommo. Ani afoomma mageeshsha daafurreero ane'ne baalunku tintenne deedha Sidaamu ninke xiyaaqenke higgeyo barra ninke hakko woyte ji'lineemmo, ninke hakko woyte ayirrisi'neemmo, ayyaaninkeno ninkeho hakko woyteeti. Mayira lowo daafuro daafurroommo, lowo qarra la'noommo. Ee insa usuranteyo usuranteyo heedheenna lowo gawajjo iilliteyonke babbaxxeyo garinni mannu maccankerano yinayikkireno coyiranna la'nayi sa'noommo. Kuni baalunku kayi higaahu referendemete barri gari higirooti. Ninke Sidaamu killile adhinummorooti. Xaano mittimmate insa mininsara daggurooti. Mininsara daa digattawo baalunkura. Ane'ne jawaatte yeemmo. Daggaa barri geeshsha jawaantetenni dayirino dawo xaaddaatino heedho kaajjillunni mittimma fulleemmo Maganu fushshaanke yee ammaneemmo. Atino yaattariro jeefote xaphi assinayi hee'noommo yaate. Shiidhu maaterano Maganu jawaante u'neemma xa usudhite tootayyaabbanno maaterano maso anna baalunku xawona assi'noommona lamala hashsha galteyootera lama hashsha dhiwe ikkinummokki insarano qotinsara uurrine tini jeefo xa xa gatte honsayino honse marte mitte nootera hatteera hatteera qotinsara uurrine ledonsa ikkino yeemma. በመጀመሪያ ሺዱ ቤተሰቤራ ማጋኑ ጃዋንቴ ኦንሳ መጽናናቴ ኦንሳ ኒንኬኑ ያንዶሞ lowo geeshsha ወዳኔንኬ ይቃሚኖ ማጋኑ አጽናና ኦንሳ usuranteው ቤተሰቤራ ግን ያው ቀሩ ባሉን ኩራት ዳይ ነው ኮኔሪቺ ስለዚህ ማጋኑ ለዶ ዳጌው ኬካ ኮኔሪቾ ማጋኑ ለዶ ሳኔሞ ማጋኑ ሳንኬና ቲራማን ሳዲጋንቴው ፖለቲኩ ሴራቲ usuranteው ዲዋንጃላሉ ሴቲ ፖለቲኩ ሴራ ኪው ዳፎ ቀረበም ዘገየ ፉላን ሳዲጋታና ስለዚህ ሀኮይ ባራንኬ አጋድኔ ጃዋታ ሀሲሳን iso ተስፋስኔ ማለት ነው። የፈረንደመት የባራ ተስፋስኔ ጃዋታ ሀሲሳንኬ አንድነተንኬ አጠናከሬ Daa''ataanonke harunsitinanni heedhinoonninte gede techo Sidaamu Miidiyi Neetworke woy SMN televizhiine keeshsho assitinohu Sidaamu dagara sharrantanni huluullammenna higgete allaalshi hundaanni afantanno ejjeettote usurantino ejjeetto maate mineeti yaate. Yanna ruukkate kainohunni halashshine hasaawatenna harate dandaa hoongoommohu yaate. Aantete kayinni hala'lado hasaawa hala'lado qixxaawo qixxeessine ki'newa qolle shiqinsheemmota qaale e'nanni techonke qixxaawo harunsitinitaati labbannohu. Xaano hawalle haaru dirira keerunni iillishi'neeti yineemmohu keerunni dancha diro keerunniha salaamenniha wolaphonninka ikkonkeeti yineemmohu galanteemmo.